Kedam tang preni pai ingko ra ke thomani aner lo por pai krehini ra achite mapor hanjang langso PWD IB adungalong naraya pu petrol pump kimi kangpu pona berta riptun long Nayara petrol pump license holder Ranjit Rangpen kachepahem phupona mailong aluhi sarpoman pen Karbianglong Autonomous Council EM Mukut Mahanta Chitongdun Lapenan Parta MEC Kadom Terangpi Abarim EM JC Pathak Lapen Pinnangan Man Pengke Doatum Chetongdun Aprangsi Karbianglong live klan nama Kardom Pajirlo Pini ladak bukazan nalong isi birta keme dak bukazan hanjan lang solong ladak don pini penangan aluhi tumpen non malom so pilote dak hanjang langso IB adung along isi Nayara po petrol pump akimi ingpuan po lasi non kacopa aluhi tempan kanghong la poson lang lasi ajir kidung klui pen labangso petrol pump kim rang ponsi pini Karbianglong Autonomous Council along kedo EM la pen MSC atumari deng pensi labangso petrol pump ingpuan po la pen ladak ahawar tibok terai tum lapen la dipu kidam kewang labangso adat tum dak labangso kang pu pen ajok akirap longpo lasi non kamera person phani leki paklai phanchuning rilo la location la lehen lo non pini kang pu ponji location lo la Nayara labangso petrol pump iglo la nang tum han ke paklang lahen lo non munitum wang bom si chingrung bom lang non malom so pilote da kangpu ponji laposon si kisik chitang dolo labang so owners labang ke elitum akorte lo Ranjit Terang walangli pen si labang so petrol pumping pu pon lo la pen da alangli kacherab dun penangan jirpi tum don purial tum do lagado kawe non kado kawe wang lablo lasi non malom so pilote elitum labang so petrol pumping pu pon po la pen pini penamat mate penamat ke ladak labang so jang thu dak longbon po Maya long ka Chetongdun aluhi EM Mukut Mahanta pen tebok terai la pen dipu kedam kewang atum our side longpon po pupen ahirju me hang pisi ari deng pensi phita ingti pen bangso Nayara petrol pump ingpu pondo Bukajan pen Ananterang Karbianglong Live